Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 4 tut 35 ciq kèní 41 ciq høq tāshàì nø vdèò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Yesuí tì màna ròe. Weni dørø̀m høq aqnà dvgvp Yesuí koqcv́nrì svng tìnúng kupà svng nøngmaq léshàì a lòe. Wervt vsvng luksukrì kèní rv́lshì dá ngí Yesu rung we gùngshí gø̀m taq koqcv́nrì gø zv́ngshì nø ang nvng tiqdø léshìe. Dvgá gùngshírì gø zv̀ne. Wekvt nv̀mbø̀ng mvrùmè møt ráì nø tìmà pvlòng weí kùngshí gø tìí zǿng mv̄nshì lú ngì. Yesu nø gùngshí ni yv́ng vgo mvkømshì nø yøpmè. Wekvt angmaqí ang svng dvsha nò nø, Vkàngpèá, vmv́nglv́m dv́nshàì we svng nàí mènøtshà ma a lòe. Wervt ang kungshì nø nv̀mbø̀ng svng nga nò nø tìnúng svng gø shø̀m wa èzø̀lv̀m vl bǿà kvt wela ngí shø̀má mì nø lung mvwàá mì. Angí angmaq svng namaq pàwálv́m wedv́ngte cèrìnønge. Namaq nø vkvt høq kv́mnøt mèv̀lnøng ma a lòe. Iwe angmaq vtvngshaq svreá mì nø nv̀mbø̀ng gø tìnúng gø angkà tà we nø yapè kagǿí ma wa vrùnge. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray ang kèní mòngsvlòng laq tuq daq.